Hanjanglangso Sarlip Terang arong along APHLC asong atum mei kapedopon. Borpathar Police Station kaparlo Khakrajan naka checking along Arunachal Pradesh ahor ke-er raikom atum kenep dun. Pini Karbi Pranto abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta arju-ik tha. Sarihajan Sarlip Terang arong Community Hall along pini adap porphai 11 apor malom pen mei kapedopon. Kedamtang bang throksi atum pen Hamren District Jail along raikom asaikhi atum kebeng pen non puthot joksi rat atum pen karcho amei pamanpo. Bongpo Ingti Kathar pen kachepahemphupon amei along mei kepha alamthe klardak pen Pranjal Kro pen pachinipo. Mei along alohi sarpo aman pen APHLC asong ameiphu J I Kathar, APHLC asong lamjar sarpo Angtong Ingti Kathar, Samson Teron lapen kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. APHLC asong ansose kapangtang ponthuji lapen Hemprek aputhak chethan chimumpo. Nelitum election anta chepatedunvek nangpo. Athema nelitum ke arleng kethe manjipo abang kali. Nelitum kachesong ke parliamentary pu mati di election pen. Election hai nangji la-ansi itum kam klem unji ke. Lasi nelitum poisa le tangka le ave sita hedi nelitum chepatedunji pulo, poisa ke avepinlo. Muthe poisa avepinlo sita lasi, poisa avepin apot lasi meeting kedo anta nelitum la election kehaiji aphansi klem klembomlo. Athe haihe te kam klem un-e. Nangli Election Commission of India aphan nanglitum arnisi chetongdamlo, laso aputhak rat aphan pachini ma? Nelitum hadak kipudun election along, kikoi Election Commission along lapen di Delimitation Commission pulo kipu, halatum along nelitum ha Guwahati, Radisson Blu Hotel along nelitum chetongdunlo, nelitum kipudun, memorandum ta pidunlo, memorandum along ketokdun lapen kaningjedun ke lapu helo, nelitum Karbi atum ke Sixth Schedule implement pememedet apot, lapen autonomous state ta kelongledet pen apot, sakori ta longledet khangjanglo nonke, nelitum Karbi atum dukpiklo. 90% ahem ke inghan pen, kaipho pen, chek pen, inghan pen kevit ahem saiselo. Pen floor abang ke itum ahem aklong an ke inghan chamsi saiselo pusi neli thanlo. Lapen apot nelitum adang kethe-o amonit le ong-edet sita, adang kethe-o MLA inut, MP inut kakovar nangji adang thetan khangjang. La amatsi nelitum nonke bang phlivet MLA, la athai bang 11 MLA nangpi nangji pusi nelitum pudunlo. Lapen MP abang inutvet apot non bang kethom nangpi nangji pusi nelitum pudunlo. East Karbi Anglong aphan inut, lapen West Karbi Anglong aphan inut, athema angbong ke Nagaon district, Hojai district dotan ke di, laso alam ta neli pudunlo, lapen NC Hills, North Cachar Hills aphanta MP akaprek pi nangji pusi pudunlo. MLA abang ke halatum aning kehang ateng le pachingvai nang ko-an abang ke nangji, nelitum pudundedet. Oh, halatum aphan le arjunot pusi nelitum kipudun. Athema haladak tribe atum angbong hadak kachebohong do hoi hadak lo. La amatsi nelitum lason abang, lason alam abangsi MLA aphan kepudun ronglo. Pen vote ta inglong aso ansi pilong chotpo pu kaphere, hala keche atum kaphere pen apotsi la aron ke nangpaselam longledetlo. Lapen hala BJP atum abang ke lake ahut hut pen non amat, non rengtik an, ne inut banghini non rengtik an MAC haibom nangji lakpo. Mo apo asomar atum, asomar atum ke haihepin ta melo, virdet ta melo. Halatum abang matha, lasi aron abang ke selam ingtungtedetbomlo la BJP atum abang ke. Dak ongdung abang ke dak laso LA angkang along homosti do-an atum si dak jasemet chepangtanglo. Lasi pini jasemet athepi abang ke hala chu kedamtang bang throksi abangphu Hamren a-district jail along kejang atum aphan pini ke kero karcho amei si pini ke padoponlo. Lasi pini dak jasemet mei along chethanpon abang ke lahelo. kachesong asongja atum aphan itum rat atum ro archolo pulotangte kachesong asongja atum abangke lake aning thephompo, aning ansose thepo, lapen latum abangke ne ansose chesong lang, ne ansose det longle apharman ke arjap lang pu aning thin kedo pu lake. Lahelo, lasi pini nelitum abangke dak ke hor kipidunlo, lake lang chordunlo, ansose ajakong pathe nang, pathe nang, pading nang pusi nelitum jasemet dak chingrumlo. Lasi ning thelo, dak bang throksi asongja atum sitame alanglitum kesung keboi chechakdet sitame pini dak rat atum alamthe arjulong pen rat akanghon pini alangtum long pen ke ansose si aning thin abangke thelo pusi neli ahin pen abangke ning thelo. Lapen non apor kedam nangji ajak ding ulang, itum kachesong nangji ajak ding ulang, lasi ladak abangke itum angbong laso hor kachipi seroi nangji abangke nangsot lang. Lasi non Karbi Anglong asor chini pamelo, ilitum kevirji ang arong si dolo. Lasi Karbi Anglong asor dak jasemet pet emek athengno kevirlo pu laso theklong lor ke lake Tripura, Tripura alam kachethanpiklo. Haladak ke inglong rat atum kadokave chingrumdet atum ke phan thomkep, bang pharo isi along pen bang thomkep bang si chotlo. Lasi non her kedamtang assembly election along ta alanglitum ke bang krekethom det isi alangtum chephai dun chotlo. Pulotangte kachari detji pu halaso ajakong masi chelong un-e. Lasi halaso arni nangkeleji aphan abangke kachonghong ding ke lake hiri melo labangke. Lasi neli puji abangke rat do-an sitame halaso arni nangkeleji aphan abangke itum chonghong melo. Ilitum ke non amat ke keklemji, chesong doji aphan abangke ilitum along ke jakong dolang. Lasi kadokave ta pini penap kecholong choji aphan matha thira. Non kevangji ningkan lasi ning pirthe ruri tik ta Karbi Anglong ke dobom nanglang, itum khei ta rengbom nanglang pu matha pen. Non la ningkan pho throk angbong akesung abang chechakdet nang itum. Chechakdet nang laso angdeng itum chepi un-edetlo pulotangte laso aphi abangke itum ke rengdok rengni lo. Ilitum chari charon ta itum si jakong dopo, komat aphan si itum varsai piji ma pipe ma lata itum along si jakong dopo. Ta non ateng jongsi itum chechak phrong langun phrong pulotangte itum ke lapu-an lo, komatne akeng aber si itum ke dodo nangpo. Non Tripura along langdinglo, Tripuri akhei atum ke alanglitum alam ke ardi avedetlo, halapu-an angdeng si lero. Lasi lalo jasemet ke bang akengpak aber do nangne. Neli puji ke bang kengpak aber kedo pen det thilo bang ning. Lasi puji. Lasi pini dak athip alam abangke lahelo, laso kachesong ke la kenangsot apotsi itum kedam nangji ajak ding ulang apotsi itum hor chipibom, ining chipetheponbomsi dambompo labangsi itum pini ajai. Pini dak abangke apharo si do, nelitum ahin pen ameipi kehang un-edet abangke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abangke non amat laso abangke pengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abangke itum dak hem arlo si itum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abangke ro archo lasi ro archo tame kadokave ke dak nangle-et un-e sitame lamdun pen abangke kadokave ta abangke ro archo abangke dobomlo lake. Kecho jasemet abang kecho timing abang NOO. Athe ilitum normally an kecho ke baji sirkep, baji nerkep ra chitim. Dak ke baji phli lote ajo an kecho. Lasi nithom niphli abangke ke just abang sungkrung lo. Aphi hapta isi aphi abangke lapusi che just nangkoklo sungkrung sitame. Hadak kopuson lo nangli dak mane khei along kachesong aputhak kopuson lo hadak kedo pen nangli? Ada kematha pon. Experience abangke lason, ahokpet kachonghu mele jail kejang kalidet apot tema jo. Haladak jailor atum an tame det amen khei amen pensi kejang pon. Aman abang nangpi peme, men ekur kadokave erong lapen qualification lahai an ta nang-arju-et apotsi abang nang respond pame nangdeng pame haladak abangke. Pi pi a-case to nangliphan pabon pon? Kadokave kep a-case do, unlawful assembly lake 143 lo section, lapen continuing klembom pulote 145 section IPC lo, lapen 120B abangke criminal conspiracy pulo, lapen lason thaksi 153, lapen 353, lapen ison abangke private property hedi ho, lason kepaheno pusi akoi nangpiponlo. Neli details abang ini abang lo tame kep a-section abangke nelitum aphan nangpaponlo. Here nangne pusi neli pen puji, athema itum anung nangkarjap ke itum constitution dolo, itum constitution pensi guarantee nangpidetlo. Ladak kopima Indian a-constitution along ketok, laso ateng pen itum klem unlo. Athema ne non lam ningjeji, freedom of expression dei, Article 19 along itum langdamlo pute ne Prime Minister aphan, President aphan lam ningje tame ma pu ne permission hangdam nangne. Ladak already constitution along pu-etlo, itum freely pen itum lam ningje melo. Lasi lason athaksi itum aphan guarantee nangpidopiklang freedom of movement to ilitum hang normal situation ho ke ilitum kedo kedam dam hunlong India arlo ke. Lason athaksi dopiklang itum aphan varsa nangpi. Lasi itum constitution jongsi ilitum nangjapdun pute kephere nangji alam ave, ansose si itum kachesong amo abang dengponbom nangpo. Lahenlo phere nangne pusi neli rat aphan. Borpathar Police Station keparlo Khakrajan naka checking along puthot aron re pen kevan Arunachal Pradesh ahor ke-er raikom atum kenepdun. Aron re pen kevan Arunachal Pradesh ahor ke-er kadokave carton 750 an do. Kingfisher Beer, Officer Choice Blue lapen MC Duels Number 1 Luxury heihui henlo. Hithi along anam sika lakh 16 anbak doji. Lapen kachingnang chek driver Asirip Roy ahem Bihar pusi pangthekpon. Non amat komatsi kevan ma pu ahok alam kelongji aphan arjuponbomlang. Raikom asai ke atum LP truck number NL01AC 4665 lapen arlo Harsun ke-er hirui athe na arthang hupsi kevan. Adunthu Excise Department pen Pawan Deuri, Pranjal Sharma, Alberto Rongpi lapen Longbi Hanse atum methang asai cheklemsi adim aklong an palido. ৰাতিপুৱা আমি 7মান বজাত এটা খবৰ পালোঁ যে গুৱাহাটীৰ পৰা এখন ট্ৰাক ডিমাপুৰ অভিমুখে আহি আছে। তাত কিছুমান অবৈধভাৱে অৰুণাচলী ভৰাই আনিছে বুলি গম পাই আমাৰ খাক্ৰাজান নাকা চেকিঙত নাকা ছেটআপ কৰিলোঁ। প্ৰায় 7টা 30মান বজাত এখন ট্ৰাক NL01AC 4665, সেইখন আমি ৰাখোঁ, ৰাখি তাত চাৰ্চ থ্ৰ'লি আমি চাওঁ, তাত আলু আৰু পিঁয়াজ লোডৰ তলত, আলু পিঁয়াজৰ তলত আমি অৰুণাচলী সুৰা জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম। কিমান আছে ছাৰ? অৰুণাচলী সুৰা প্ৰায় 749 কাৰ্টন আছে। ছাৰ, আমি জানিব পাৰিছোঁ গুৱাহাটীৰ কোনোবা পাৰ্কিং এটাৰ পৰা লোড কৰা বুলি, গাড়ী হয়, এখনৰ পৰা এতিয়া পাৰ কৰা বুলি। আমি এতিয়া বৰ্তমান তেখেতক সোধ পোছ কৰিছিলোঁ, সোধ পোছত তেওঁ কৈছে যে গুৱাহাটী লখৰাৰ এটা পাৰ্কিঙৰ স্থানৰ পৰা তেখেতে এই সুৰাখিনি লোড কৰিছিলে। ছাৰ, কাৰোবাক আটক কৰিবলৈ কৈছে? এজন আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে আছাফি ৰায়। আৰু সুৰাখিনি ছাৰ, মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? জানিব মতে সুৰাখিনিৰ মূল্য প্ৰায় 17 লাখমান টকাই হ'ব। ছাৰ, ক'লৈ গৈ আছিল? এইখন, এই ট্ৰাকখন সুৰাখিনি নিছিলে আপোনাৰ এই গুৱাহাটীৰ পৰা ইম্ফললৈ নিছিলে। ছাৰ, অৰুণাচলৰ পৰা গুৱাহাটী, তাৰপিছত গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছিল নেকি? এইটো এতিয়া আমি সোধ পোছ কৰি আছোঁ, সোধ পোছৰ অন্তত গম পোৱা যাব যে তেওঁলোকে ক'ৰ পৰা সুৰাখিনি আচলতে আনিছিলে, আনি পেলাই গুৱাহাটীত ষ্টক কৰিছিলে, গুৱাহাটীৰ পৰা ইয়ালৈ আনিছে, এইটো আমি সোধ পোছৰ অন্তত আপোনাক ক'ব পাৰিম। Tangte non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Nanglitum hem ahormu kelongji aphan hithi an kevangji aphan kasiksak doma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Nanglitum tebokhet MS Phangcho Stationery Rongkhelan akulat along humri dam-iknon. Ladak nanglitum fridge pen chenglok, table fan, ceiling fan, mixer grinder, rice cooker, groceries item, electrical item, plastic item, gift item, laheihui longpon-ikji. Lasi humri-iknon MS Phangcho Stationery Rongkhelan akulat. Adim lake Rongkhelan, Diphu Manja Road, Karbi Anglong. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Nilip MAC constituency kaparlo Panjan Sam Hanse arong lapen Poisa Ingti arong pen chenglok kadokave rongkep atum aphan kadokave pangrumpet pen hum 160 alongthu Holistic Life Transforming and Empowering Community mate HLTEC atum longthu isi pen tangka sika 300 keronpon. Longthu ke-endunji atum kecheng ahut Aadhaar card kepidun ahut tangka sika 50 lapen 20 an along pen kepon. Lahei a-document pidun pen chiklo jonni jon 4 Holistic Life Transforming and Empowering Community pu NGO asong atum adon adon amen kedotang atum aphan ahem ahem lapen arong arong longthu kapaledam asai dengpon. Bonta penang an arat atum kipu ke akejoi ma pu amat non alongthu nangkele apor ahut anke ihum anam sika 300 an pidun nang. Sitame penang an NGO atum ke akejoi pensi keron pusi ningje. Oh, lason la 300 nang hedi. Mane itum la gari apharman, gari, pini, anam ko-an lo van ken, keronji aphan? Itum 261 piece van. Kalang de. Ante la hula dak pen ke la 300 envek nai pu ma mante. Oh, akhei lo katebok lapuson do. Lake kalilo, kadokave ta hadak pen order tenglo. 300 abang ke. Jong helo sita la-an avelo. Jong ko helo tebok hel sita 300 mo kali. Kalang lo, 300 avelo. La nangtum pini a-funder, NGO funder amen pila? Joyhin Engleng. Joyhin Engleng. Ahem nang la? Ahem abang ke Diphu ba. Diphu di. Nanglitum labangso pini NGO mentu pen ningkan pen lo khuli ke? Labangso NGO mentu pen mentu chinine. Anam pinang ma nila? Pinang 300. 300 ma? Oh, nangli men ason? Angrita Bhuti. Aphrang form fill up ahut poisa pidun ma pidunde? Pidun. Laso ahut ko-an pidun ke? Ingkoi ya. Ingkoi pen. Ingkoi. Sera Terangpi. Nangli rong ke? Neli rong Samhangse rong. Samhangse rong. Te la labangso longthu ke NGO atum si ron bodi? Kalang iklo. Amen chini ma la NGO atum amen ke? Ho, neli chinidun. Chini. Anam pen ma kejoi lo nangli? Anam mane nelitum ha halaso document kepon ahut hedi. Mane inut pen, mane mo longthu longlote 300 poisa si, chithik tu poya le he. Amatsi 300 pini nelitum pidun. Oh, bang ko-an atum longji? Bang ko-an mane ladak arong ke 44 pine pine bon ho tika. Labangso rong men som so. Samhangse rong. Samhangse. Labangso alongthu jongsi ke-en lo pute poisa pini mat pinang podi. Oh, lason ajari. Lapen kebat ke en-e bodi. En-e, en-e. 300 ke di. 300. To choro. Kelong dolang ma mante la-an avelo? La-an avelo. La-an avelo di. Te nanglitum, nangli rong asar seta nangli ke la longthu si anam abang ke sika 300 tangka pinangkoklo ke di. Oh, pinangkoklo sa. Non neli pilo. Hai to. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo.